Aquí mi compa se va a echar la tabla de 5. 5 por 1, 40, 5 por 2, 60, 5 por 3, 45, 5 por 4, 86, 5 por 5, 30, 12, 5 por 6, 60, 40, 60, 80, 60, 5 por 7, 72, 40, 5 por 8, 80, 60, 80, 60, 60, o 60, 12, 90, 5 por 10, 5 por 10, 81. 81. Ok, ahí te va la tabla del 10. 10 por 1, 10 por 1 son 60, 40, 10 por 1 son 40, 10 por 2, 10 por 2, 86. 86.